Na·simang sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango enga bosrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Congress dolni adita jarangna kamoni dondikatako man·gipa sakbonga MLA-rang Congress party-ona napangtaijawaha. All India Trinamool Congress dolni sakgni MLA-rangni UDP dolona napangskana sienga ine agangipa kattarangko AITC-ni State President Charles Pyngrope jegalataha. East Jaintia Hills-o donggipa Lukha Tunnel mikkango bilongbee a·a rudapaha. West Garo Hills a·jani a·kawe jolrango chi bananirang ong·enga. Sorkarini a·dokna chamatgipa project-rangko songni nokni manderangba uina nangchongmota. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Adita jarangna skangsan Congress dolni sakbonga MLA-rangko Congress party-oniko kam dondikatahachim. Indake je MLA-rangan Congress dolo bakrime kam ka·paengachim, uamang adita jarangna kamoniko dondikatako man·ahani gimin. Dondikatako man·gipa sakbonga MLA-rang Congress party-ona re·angpilenba uamang baksa bakrimanirangko daktaijawaha ine Ampareen Lyngdoh Sombar salo jechakenba aganchakaniko nangskaha. Ampareen Lyngdohni koborna parakatani gitade uamang maming saloba Congress party-ona napangpiljawaha. Indiba Ampareen Lyngdohni parakatani gitade uni constituency-o Ampareen Lyngdohko nangatgija Congress dolrang gital president-ko songna gitaba manchisomanaha. Indakenba Congress dolrang Ampareen Lyngdohni constituency-o meli nangrimgrike kamko ka·na gitaba block committee-ko songe on·na gitaba ku·rachake ra·angaha. Indakenba jekon block committee-ni president-na seokangahachim, ua apsan mande re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-oba Congress party-ni candidate ong·e susaanikoba dakanggen ineba uiataniko daksamsoengaha. Indakgipa Congress party-ni kamrangan adita jarangna dondikatako man·gipa Congress party-ni sakbonga MLA-rangko nokchakna skijanirangkoba mesokengaha ineba Ampareen Lyngdoh parake aganangaha. Indakenba bang·gija salrangna skangsan AICC-ni in-charge Manish Chhatra Shillong songjinmaona re·angahachim, indiba AICC-ni in-charge Manish Chhatra Congress doloniko adita jarangna kamoniko dondikatako man·gipa sakbonga MLA-rangko Congress party-ona rimnapiltaina nangnikani kattarangkoba aganangjaha ineba Ampareen Lyngdoh janapataha. Indake Congress dolonin uamangko rimnapna gita ja·ku de·jaenga ong·ode, maikai uamang Congress dol baksa bakrimtaikugen ine Lyngdoh aganenba, chinga je party baksaba bakrime kamko ka·aignok, indiba uamangna chakgipa manderang je party-ko basea aro je party-ona napanga uamang kusi ong·en unosa pangchakaignok ineba Ampareen Lyngdoh parake aganangaha. All India Trinamool Congress dolni sakgni MLA-rangni UDP dolona napangskana sienga ine agangipa kattarangko AITC-ni State President Charles Pyngrope jegalataha. AITC-ni State President Charles Pyngrope-ni jegalatani gitade AITC doloni sakgni MLA-rang Himalaya Shangpliang aro Shitlang Pale United Democratic Party-ona napskana miksongenga ine jangming mangenggipa kattarangara ong·chongmota ineba agana gita man·ja. Maina AITC dolni sakgni MLA-rang Himalaya Shangpliang aro Shitlang Pale AITC dolni dilgiparangna UDP dolona napskana miksongenganikoba maming dakeba uiatanirang da·o dipet dongkuja. Indiba iani bidingo AITC dolni dilgiparangba AITC dolni sakgni MLA-rangni UDP dolona napangskana sienga ingipa kattarangko newspaper-rangonikosan Mawsynramni MLA HM Shangpliang aro Suttunga Saipung constituency-ni MLA Shitlang Pale sakgnian re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-o susana gita UDP-o napskana miksongenga ine agananirangko niksona gita man·kuenga ineba AITC-ni State President Charles Pyngrope parakataha. Iani bidingo UDP dolrangni parakatgenchim ong·oba AITC dolni sakgni MLA-rang UDP dolona napangna sienga inesan parakatkuenga, indiba UDP-ni General Secretary Jemino Mawthoh-de ia kattarangni bidingode mamingkon agana gita jechakenba, dingtang dingtang dolrangniba 2023 bilsini assembly election-na skang UDP dolona bang·bate napangna sienga ine sing·doanirangko dakatengani giminsa janapata gitasan ong·aia ineba aganangskaha. Indakenba re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-na skang AITC dolrang party-ni dingtang dingtang nangchongmotgipa kamrangkoba ka·na gita a·bachengatengaha ineba AITC-ni State President Charles Pyngrope koborna parakataha. Meghalaya a·doko jimbee mikkarangni waenganichi East Jaintia Hills District-ni Sonapur Lukha Tunnel mikkango NH ramako bilongbee a·arang rudapaha. Ia obosta da·al salni bako adita kontarangna skang mangmangsan ong·aha ineba koboro janapataha. Indakgipa obostarangni bidingo songre songgabatgipa manderang aro re·ruraenggipa gari gorarang dondikatako man·na gita nangengaha. Ia a·selni bidingo District Administration aro Police dolrang obosta ong·gipa biapona re·angenba gari gorarangna re·na dona man·na gita ta·raken be·grubakgipa a·arangko jile galchina gitaba didiangaha. Una agreba Kuliang aro Umkiangni gisepo donggipa Pilakuna NH 6-gipakoba Sombar pringo bilongbe a·arang rudapaha ineba koboro janapataha. Garo Hills a·jao salgnina joljol dondikgija mikkarang wahani gimin mongsongbate Garobada, Selsella jolrango name chirang dal·bana a·bachengaha. A·doko indakgipa obostarangko chagrongna gita nangengon, namjabatgipa obostarangona sokbana nangjana gita West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe an·tangan ua jolrangona re·angenba nirokanirangkoba dakangaha. Indake West Garo Hills-ni a·kawe jolrango dondikgija mikkarangni wanichi, chibimarangoni chirang ditobaenba, mi a·palrango, rama sorokrango aro a·kaweni pilak biaprango adita chi dal·bae mripanirangkoba nikna gita man·aha. Indake ong·on West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe ua jolrango songdongenggipa manderangna mikrakatanirangkoba on·angaha. Uandaken je manderangan aro je nokdangrangan chibimani samba jolo songdongenggipa manderangna mikrakatanirangkoba on·atenba, uamangko chibimarangni samba jolo dongjachina gitaba mikrakatanirangkoba on·angaha. Uandaken a·kawe jolrango songdongenggipa manderangna naljokanirangko dakchina aro mikrakatanirangko on·china gita Deputy Commissioner Swapnil Tembe dingtang dingtang department-ni officer-rangko didiataha. Una agreba dugapile chirang dal·bagenchim ong·ode a·kawe jolrango songdongenggipa manderangna chel·chakanirangko aro naljokanirangko on·na man·a gita relief center-rangkoba sandie donchina gita ge·etaniko on·manaha. A·kawe jolrango indakgipa neng·nikanirangko chagrongna nangengon, West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe an·tangan adita official-rang baksa obosta ong·gipa biaprangona re·ange niaha. Indakenba Rajabala, Phulbari aro Chibinang jolrangoba chi bananirang ong·na gita a·bachengengaha. Indake ong·genchimoba da·o dipet chi bananirang inditana ong·kujaengani gimin, agre kena nanganirang dongna gita nangkujawa ineba Deputy Commissioner Swapnil Tembe parake aganangaha. Sorkarini ra·gate on·enggipa dingtang dingtang project ba kamrangara manderangni namgnina ra·gate on·enggipasa ong·ani gimin, a·dokni manderangba ia project-rangni gimin ma·sie ra·na man·a gita nanga ine Nationalist Congress Party-ni State President aro Gambegre-ni MLA Saleng A Sangma parakataha. A·doko dingtang dingtang project-rangko ra·gatengon manderangko bak ong·atchina aro manderangni ma·sianiosa kamrangko ka·china gitaba Sangma didiangaha. Gambegre MLA-ni parakatani gitade, Darengreoni Nengjabolchigre songona dakanggipa ramako tarina gita 2014-15 bilsirango a·dokni gitcham Chief Minister Mukul Sangmani chawarigipani pagipa Farson Momin-na on·ahachim aro ia ramani bidingo ua badita bachang engineer-rang aro SDO-rang baksa tom·e chanchirimani ja·manoba ia ramako matchotchipgija donaiahachim. Angni constituency-osan ong·aigija Garo Hills-ni pilak biaprangon indake matchotchipgija galchipgipa kamrangni bidingo anga minister-na uiatahachim aro kamtangtangko matchotchipgijagipa contractor-rangkode blacklist ka·china anga aganahachim ine Saleng Sangma parakataha. Sorkarini ra·gatenggipa kamrangara manderagnisa ong·a ine janapatengon, ia kamrangko ka·ani bidingo manderang ma·sie ra·na bil donga ine Sangma parakataha. Jilarango ba songadam nokadamrango sawa kamko ka·enga aro maikai kamko ka·enga, uko manderang ma·sie ra·na nangchongmota, maina kamrangko name ka·jagenchimode, manderang kam ka·gipa contractor-ni kosako FIR-koba PIL-ko ka·na man·gen ine Gambegreni NCP MLA parakataha. Da·alni kobor ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.